To co, ukłonimy się Państwu, tak? Kłaniamy się bardzo nisko. Musicie Państwo trzymać za nas kciuki, bo po takim wystąpieniu trudno już coś mówić. Zima lubi dzieci. Gdzieś w laty pada śnieg, to mroźne kwiatki lubią matki. Jej namiało dobry mecz, słońce ma nocy dobre. Zimowe dzieci lubią mnie, to ich uszy są czerwone. A możecie nam Państwo? Zima lubi dzieci najbardziej. Dziękujemy bardzo. Ostrzegamy Państwa, żeby się trzymać krzesełek. Ostrzegamy.